Эдэр ыал кэскил тэринэ тутатына дьиэ туттара биитэр атыылаһара күчүмэҕэй, оттон дьиэ куортамын сыаната сылтан сыл үрдүү турар. Маныаха Дьокуускай куорат мунньаҕын депутата Руслан Михайлов эдэр ыал олорор условиятын тупсарыыга анаммыт Эдэр ыал дьиэтэ диэн бырайыага Саха силигэр форумҥа балачча сэҥээриини ылан, онну олоххо киллэриигэ оробуочай бөлөх тэриллэн турар. Бу күннэргэ бырайыак ааптара тутулга суох государство бэрэстэбиитэллэр кыттыылаах тэрээһиҥҥэ кыттан кэллэ. Сиһилии Екатерина Аммосова. Эдэр ыал Анналаах Карл быйыл Нам улууһуттан Дьокуускайга көһөн киирэн, билигин биир хостоох квартираны куортамнаһан олороллор. Кинилэр ый ахсын куортам иһин 20 тыһыынчаны ууран биэрэллэр, эбиитин гаас, уу уонна уот төлөбүрэ эмиэ дьиэ кэргэн хармааныттан барар. Биһиги бассаһаамы чэпчэкиэ диэн булбуппут. Онно барыта 25, даже 60 ыла тиийэ буолар баар эбит. Онон быһа холуйан ааҕан таһаардахха, киин куоракка биир хостоох таас квартираны куортамнаһар ыал 300-тэн тахса тыһыынчата этэргэ дылы таах халлааҥҥа көтөр. Онтон итиччэ элбэх сууманы бэйэ дьиэлэнэригэр бастакы сүрүн укулаат оҥорор, тоҕо кыаллыбатый диэн этэр эдэр ыал дьиэтэ бырайыак автора Руслан Михайлов. Кини этэринэн, Дьокуускайга эдэр ыалга аналлаах 200 квартиралаах дьиэ тутуллан, манна кинилэр 2 сыл олорон, бу кэм иһигэр харчы уурунар кыахтаналлар. Күһүс семья бу дьиэҕэ олохсуйа киирэллэр арендаҕа уонна 2 сыл олороллор хүббөттүт ол тухары ый аайы хүббөттүт хүбү биэсчи тыһыынча харчы төлүүллэр биэс тыһыынчата буоллаҕына бу коммунальный услугатыгар барыаҕа содержание этого дома онтон сүбэ тыһыынчата туохха барыаҕа ол семья бэйэтин индивидуальный счетугар. Ол түмүгэр 2 сыл иһигэр ыал счетугар 480 тыһыынча мунньуллар. Ону кини бааҥҥа бырыһыаҥҥа уган, суумата 500-тэн тахса тыһыынча буолар. Бааннар иккардыларга туох барыа конкурс. Үчүгэй условиялаах ипотека биэрэр бааҥҥа банк ол кыайыаҕа. Бу күннэргэ Руслан Михайлов сонун көрүүтүн Санкт-Петербурга ыытыллыбыт форумҥа үллэстэн, балай эмэ сэҥээриини ылбыт буоллаҕына, республикаҕа бырайыагы олоххо киллэриигэ рабочай бөлөх тэриллэн, үбүн-харчытын суоттаан, ымпыктаан-чымпыктаан ырытар. Примерно 405 миллион харчы наада диэммит заявка быһыытын ыыппыппыт. Грамота эһигиэҥи бюджет олох кырыымчык буолан пока ол харчыбыт көстө илик. Инвестор көрдүүбүт дуу, хайдах дуу, инник курдук. Балаһыанньа быһыытынан бырайыакка 35-гэр диэри саастаах эдэр ыал кыттар бырааптаахтар. Кинилэргэ туспа уочарат оҥоһуллуохтаах. Оттон саҥа дьиэни ханна тутабыт диэҥҥэ ДСК оройуонугар биитэр птицефабрика диэки диэн этии баар. Атын проектын ордуга диэн холобура бюджет биирдэ хаччы барыыр уонна ол кэнниттэн ол дьиэ хаста даҕаны хас да сылы быһа үлэлии турар уонна бюджеттэн хаччы көрдөөбөт. Саҥа бырайыак мантан салгыы өссө да ырытыллан бары өттүттэн олохтоохтук илдьиритиллиэҕэ. Маныаха ааһа түһэн эттэххэ, өскөтүн Дьокуускай куоракка табылыннаҕына, бүтүн республикаҕа тарҕатар санаа эмиэ баар. Тоҕо диэтэр, билигин аҥаардас Дьокуускайга 800 эдэр ыал дьиэ-уот кыһалҕатынан уочаракка турар буоллаҕына, Саха сиригэр үс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэн аата-суола испииһэккэ сурулла сылдьар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.